сүрүн чилиэнэ. Ону таһынан бу сыанаҕа таҕыста Айтал Никитин. Ытыс тыаһынан Петр Иванов таҕыста бу эмиэ операторскай группа. Ону таһынан бу Дмитрий Ефимов диэн бу киинэ туох баар администратор диэн киинэ уһулларыгар дьэ ол аһын үөлүн таһаана туга хаһаайыстыбаннай чааһын баатын быһаабы буолтура. Ытыс тыаһынан. Бу киинэбит эмиэ второй оператора Виктор Лефу. Уонна бу дьыл киинэҕэ хаамай, киинэни сэргэхситэр хаамай туох чахаби эһи бары билэр уонна сөбүлүүр артыыстаргыт Роман Дмитриев уонна Анатолий Кириллин. Роман Ромеев уонна Анатолий Кириллин. Бырастыы гыннын, Бу улаана Анатолий Анатольевич таҥаһын болҕойон көрөн эрэ буолана туох. Киинэҕэ киинэҕэ маннык уһуллубута. Ровно ол таҥаһын кэтэн кэллэ көстүүмүн. Онно ол хэтте хэтте халыбыга кэтэспит таҥаһын устубатах Уонна бу киинэбит сүрүн геройун эмиэ биир сүрүн геройа Инка Леонова олоҥхо театрын артыыста. Киинэбит главнай худуоһунньуга Аргын Скрябина. Уонна бу киинэбит креативный директора, пиар-менеджера Яна Байгажаева. Киинэ автор, киинэ автора, сценариһа Иннокентий Васильев-Лэгэнтэй. Уонна мин киинэ режиссера Михаил Лукачевскай. Диэн буолабын. Бириэмэбит кылгас, онон дьэ биһиги бу туох баар бу киинэҕэ үлэлэспит дьон аатыттан биһиги Мин чуолаан олох тумус туттар дьонум, холобур туттар дьонум аат ааттаан махтаныахпын баҕарабын биһиги убайдаатар убайдарбытыгар кинилэр бу үп-харчы өртүнэн буллун бу эттэ сылы быһа өйөөннөр бу кыдьык кырдьыктаах дьыала бу киинэ кыдьык күн сирин көрүөҕүн наада диэннэр толкуйга бииргэ биһигини кытта үлэлэһэннэр өйдөөн бу киинэ күн сирин көрдөрдүбүт. Ол иһин буллар туох баар өйүнэн санааннан өйөөбүт, үбүнэн хаччынан өйөөбүт дьоммутугар аата ааттаммат улахан убайдарбытыгар, туустайын коһордарбытыгар махтал тылларбын этиэх этим. Бу киинэ сценариһын аатыттан уонна буллар бүгүн Бу манна оҕолорбут суохтар, оҕолорбут сэттэ сыл устата улаата хаалбыттар. Бүгүн кинотеатр Ленаҕа кэлэн улахан баай оҕолор кэлбиттэригэр бу оҕолор сэттэ сыланнара аттыр уһуллубуттар диэбиттэр сөҕүү махтайыы бөҕөтө буоллубут. Оны итинэн этэммин то көлүөнэ оҕолор улааталлар диибин. Мин бүгүн бу киинэни сценарист быһыытынан икки бэйэм күн сирин көрдөрбүт оҕолорбор бу Күннээлээх Анжелина туран көрдөрүҥ дьону кытта дорооболоһуҥ. Бу кинилэргэ анаммыт киинэ булар, онон уһук хоту-тан төрүттээх буолалларын хайа талбыт хайа талбыт оҕо, бу бачча хаастаах оҕо, саха оҕото өйдүөхтээх хантан дьоно төрөппүттэрэ, эһэлэрэ, эбэлэрэ, төрүттэрэ ханнык иһиттэн сылдьалларын. Онон бу көлүөнэ ыччакка, саха омугун ыччатыгар мин бу киинэни бу оҕолорбунан сирэйдээн аныыбын. Махтал! Манна устубут Саха киинэтин сэргээччилэр. Мин оттон бу киинэ туһунан сонуну киэҥник тарҕатар, оттон хаһыакка, журналларга, сайтарга, инстаграмҥа тарҕаныытыгар эппиэттэстээх киһи быһыытынан көрдөһүөм этэ эһигиттэн барыгытыттан. Пожалуйста, бүгүн киинэ туһунан санааҕытын суруйун, стористаан уонна вертолет кино диэн биһи страницабытын, инстаграмҥа бар страницабытын бэлиэтииргитин умнуман. Махтал! Кэлбиккитигэр улахан махтал, махтал уонна оннук долгутуулаах күн биһиэхэ бүгүн уонна главное здоровый болон. Үтүө киэһэннэн, ынырыктык долгуйабын, нэһиилэ турабын диэбит курдук уонна маннык элбэх паа киһи мустубутугар махтанабыт, дуоһуйа, сынньана көрөргүтүгэр баҕарабыт. Ити бу күндү көрөөччүлэрбит эһи манна кэлэн олороргутугар ититик махтанабыт. Уонна оттон эттэ ыһылыбыһа кэтэһэ сатаан баран били долгуйбат да буолаһабы умна мисүппүт Дьэ буолан эрэр үһү диэбитигэр соһуйуу бөҕө уонна оттон иккитэ аттан бырахтарбыппы санаан кэлэн бараммын дьиктини анаатым. Аха, уонна уонна аҕата наһаа үчүгэй этэ. Дьэ уонна мин эмиэ умнаа сиэдэтим сэттэ сыл анараа былырыын бу күһүн Бэрити бөртөлүөттэн киинэлээхпит. Ханнык бу киинэ? Ээ, бөртөлүөттэн киинэлээх диэбиттэр. Ол киинэбитин дьэ уһулар буоллубут, киинэбит тахсар буолла. Тыы дьэ бэтти диэммит. Уже этте аһылааспыт да. Бириэмэ түргэнник тааһар эбит. Бириэмэ киһини харыстаабат диэбит кыл. Чэ, онон бу сэттэ сыл устата бу оҥоһуллан-оҥоһуллан кэлбит киинэбит күн сирин көрөрүнэн барыбытын эҕэрдэлиибин уонна оттон үчүгэй киинэни көрөргүтүгэр баҕарабын. Мин элбэх ыллаппын. Мин буоллаҕына элбэх хаҥарабын Приятного просмотра, бары үчүгэй баардык көрүҥ уонна тугу тугу санаабыккытын Инстаграм нөҥүө, WhatsApp нөҥүө хоруйдаххытына биһиэхэ олус үчүгэй буолуо. Үтүө киэһэннэ маргытыгар Маргытын саха киинэтин бырааһынньыгынан ититик исинник эҕэрдэлиибин. Киһи сахалар бэйэбит аҕыйахпыт, киинэбит өссө аҕыйах. Уонна өссө бу хааччах кэлэн кинилэр олох мустан аҕай маннык кэтэһэн аҕай тураллар. Ону ол марафону бу бүгүн биһи вертолет киинэбит саҕалыырыттан биһи сүрдээҕин бүк долгуйабыт. Уонна бу маннык билиҥҥи олох меркатынан бу толору зал диэн буолар. Онон тобус толору кэлэн олороргутугар махтанабыт. Үчүгэйдик дуоһуйа көрөргүтүгэр баҕарабын. Үтүө күнүнэн мин урут бу үөрэхпин бүтэрэ сылдьаммын хаҥа бүтэрэ сылдьаммын ыһыртахпына бу соһуччу ыҥырыыны ыламмын кэлэммин бу киинэҕэ үллэспитим. Билигин олох атын эйгэҕэ үлэлии сылдьабын. Уоннаттан ол үллээбит кэммэр оттон бу киинэ устар дьоннор диэн кылгас бириэмэҕэ билсибиппинэн олох Сергей табыллыбыт кадрдарынан тотон, онон аһалтанан диэн түүннэри-күнүстэри сука үһүбэдэ чаас уста сылдьалларын билин даҕаны олох сөҕө саныыбын. Оннуттан ол түмүгүн бу билин үөрэ-көтө кэлэн иһини кытарыттан бу көрө көрүөххэ барыгытын ыҥырабын. Приятного просмотра. Чэ, доҕоттор, харыстаһан сылдьыҥ, Хаха киинэтин таптааҥ, өйөөҥ, этэҥҥэ буолуҥ. Дьоллоох буолуҥ. Үчүгэй сынньалаҥы. О, вертолет иһэр! Вертолет! Можно, можно, выходите, все. Дорооболору булаттар. Здорово. Здорово. Владимир Иванович. Григорий диэммин. Улахтан баһылык. Хайа, хайда олордугут? Эдэ, этэнгэ этэ. Телевизоргыт баран доҕор тигиэрии көрдүбүт. Оннук э. Самый. Видим каналы. Здорово, Ваня. Здрасте. Хайа.